Oh, he muerto. ¿Sabías que el fin vendrá pronto? Tú cállate. Yo no creería que el fin vendrá pronto. Pero tal vez lo venga y la gente tendrá que protegerse. Sí, yo pensaría que vendrá el fin pronto. Pero ¿sabes qué? ¿Sabías que en el noticiero estaban anunciando una guerra que habrá? Oh no, yo me voy. Las cosas empezaron mal. Guerra de slimes. El fin. Creo que ya deberíamos ir a casa. Sí, pero yo tengo armaduras. Creo que voy a buscarme más cosas. ¡Wow! Estas cosas que inventaron del celular que te da cosas, es loca. Uy, se puede elegir más cosas. Una espada de oro. Podemos ir allí. Bueno, en realidad yo me voy a casa. ¿Me puedo quedar con ustedes? Creo que estuve escuchando ruidos extraños. Creo que fueron bombas. Alguna guerra estará comenzando. ¡Wow! El noticiero tenía razón. ¡Loco! Me iré caminando por si hay alguien. Nadie me va a ver. Pero ustedes están haciendo una fiesta o qué demonios me están pasando, capullo. Sí, bueno, estamos festejando que se va a casar. ¡Wow! Podemos intercambiar cosas, eso es cool. Sí, con el nuevo celular iPhone de Mac, eso está genial. Sí, pero algo importante, una noticia nueva. Antes de hablar de tecnología, genial, copón. La guerra de los slimes estará comenzando. La que estuvo en la tele, exactamente la misma. Tenemos que estar protegidos. Algo vendrá pronto. Espera, he escuchado un ruido. Hay un slime afuera. Oh, no, muere. Oh, estoy volando. Vi el slime. ¡Ay, qué motor! La guerra va a comenzar. Pam, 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 pam. Espera, ¿qué demonios? ¡Oh, no! Yo lo salvaré, aldeanos. Vayamos, peleemos contra todos los slimes. Creo que son demasiados. Pero la muerte salía de mi película. ¡Qué mierda! ¡Espera! Hay más cosas. Eso significa que no solo son de slime, son de bichos y es una guerra apocalíptica. ¡Oh, no! Creo que deberíamos comer pizza. No es momento, aldeano. Y pronto todo se convirtió de slime. Uy, mis bolas. Oh, no, editen eso. Y ya se llenó todo de slime. Wow. Qué loco. Ya tengo bolas. Espera, ahora slime. Muere. Guerra de slimes. Y zombies. Mueran. Oh, nuestra defensa.
Ahora, ¿qué demonios pasó aquí? Era el fin. Ya todo iba a acabar. Tengo carne podrida, pero esto no se quedará así. Pequeños slimes indefensos, yo quiero detenerlos. Todos mueran. No me harán nada. Pero esto no se quedará así. Eran más bichos. La noche ha venido. Ay, no, muere. No les harás daño a los... Muere slime. Tú naciste para morir, eres peligroso. Uy, no quiero ahí. Tengo que refugiarme. Me sacaré todo. Necesito más cosas. Pero esto no se quedará así. Había alguien que podía contra ellos. Y ese alguien soy yo. Es hora de tener la espada ultra fuerte. Hora de encantar. Cuando la noche termine, el fin llegará. Y queda poco para que se termine la noche. El fin está aquí. Bueno, podríamos poner combate de atracción. Irrompibilidad. Hay que conseguir las cosas. ¡Ay! Pero me cago en todo, Tenemos que poner golpeo, oxígeno, protección, caída de protección. Creo que hay que ser su poder. Tenemos que matar a los slimes y a los bichos. La guerra está comenzando. Tenemos que estar con el arco. La guerra ha comenzado. Busquemos un yunque. Acá está. Debemos poner esto. Y Uy, el amanecer está comenzando. Hay que matarlos a todos. Hay que matarlos, no se mueran al día, no sigan conmigo. El día nos sigue, corre, yo estoy contigo. Amigo, ten cuidado, yo tengo el poder. Podré vencerlos antes de que ella amanezca del todo. Mueran. Uy, ya se está haciendo de día. Hay que matar a todos los zombies antes de que todo comience. Y Bruno y lo hizo todo hasta que vinieron los creepers. Pero como ya la película duró mucho, ya terminó. Pero bueno, esta ha sido la película. Chao.